Hea tallinlane, hea suitsetaja, aitäh, et võtsid hetke. Ma ei soovi sulle midagi müüa, pigem soovin ma kuulda sinu arvamust. Ma tahaksin teada, millist saaki sina ootad. Kas paned maha mõne kurgitaime või tomatitaime või käid Läänemeres kaduvat turska püüdmas, ehk paned aknalaual näiteks basiilikut või istutad hoovi mõne õunapuu. Õunad mulle väga maitsevad, eriti talvised sordid. Ma olen kuulnud, et isegi aprikoosid annavad siin saaki. Samuti olen ma tähele pannud, et väga paljud inimesed külvavad maha ikka veel suitsukonisid. Eestis külvatakse ühel aastal maha 1 miljard suitsukoni, aga neist kasvama pole läinud veel mitte ükski. Ma tahan teada, mida sina sellest arvad. Võib-olla on väetis vale või istutusmeetod. Arvad, et võib-olla keegi ei pane tähele, kui sa koni maha viskad. Pannakse, väga pannakse. Seega on asi istutajas. Võib-olla arvad sa ikka veel, et suitsukonid on tehtud puuvillast ja lagunevad ise ära ning ei ole ohtlikud. Vahest sa ei tea, et suitsukonid jäävad umbes 10 aastaks mürgitama Läänemerd ja meie mulda, meie puid ja rohealasid, mis hapniku tootmise asemel peavad võitlema oma ellujäämise eest. Võib-olla pole sa roheline ning sul on merest ja võib-olla taimedest täitsa ükskõik. Isegi kui nii on, võiksite siiski paari asja teada. Muld on elus. Muld on elus organism, mis on kõige intelligentsem asi, mis siin planeedil üldse toimub. Muld on taastumatu, sest 300-400 aasta jooksul tekib vaid 1 sentimeeter mulda ning sellest sõltub meie kõigi elu ja tervis. Kui suitsukonid satuvad maha, siis konifiltrites olevad mürgised ühendid vähendavad mulla tervist ja taimede kasvuvõimalusi. Ohtlikud kemikaalid mürgitavad taimi ning kui muld jääb taim katteta, saab mullast liiv ning murust kõrb. Kui mullas pole orgaanikat, pole seal ka meie keha jaoks vajalikke baktereid ja kui mullas kaob taim katte, väheneb hapniku tootmine ning alles jääb süsihappegaas ja see ongi kliima soojenemine. Kui sureb muld, sureme ka meie. Küsin veel sult ühte asja. Kas sulle sushi maitseb? Mulle ei maitse. Ma ei söö toorest kala, ma söön ahjust läbi käinud kala või supi sees olevat kala, aga ma tean, et kui suitsukonid satuvad merre, siis mikroplastina jõuavad nad tagasi kõigi olendite, kaasa arvatud meie taldrikule. Iga kalasõber sööb nädalas keskmiselt umbes krediitkaardi jagu plasti, mis vähendab meie keha immuunsüsteemi võimekust, takistab tervete rakkude moodustamist, vähendab viljakust ning suurendab veresoonkonna ummistamise ohtu. Lisaks toidule tuleb veekogudest ka suurem osa meie hapnikust ning iga suitsukoni, mis jõuab ette, vähendab võimalust tervelt hingata. Ja sa ehk mõtled, et kuidas see koni sinna merre satub? Ikka sadevee kaevuluukide kaudu. Mis sa arvad, milline näeb välja maailm umbes 20 aasta pärast, kus meie planeedi veekogudes hulpiva plastiku hulk on miljonit tonni? Kas oled mõelnud, et mis siis saab, kui veekogud on hapestunud, Läänemeri on veel hapnikuvaesem kui juba praegu? Putukad, tolmlejad on linnast lahkunud, pole elujõulisi taimi ega puid, on vaid suitsukonid, plastik, betoon, rehvipuru ning elutud liivaks trambitud muruplatsid. Milline näeb välja maailm, kui meie harjumuspärase käitumise tõttu on meie muld ja vesi reostunud ning kui me ei saa hakkama ravimite või keemiliste abivahenditeta. Meil on käsil kriitiline aastakümmend, mille jooksul meie tegevus või tegevusetus otsustab meie kõigi edasise teekonna ja kas me oleme selleks valmis. Öeldakse, et me näeme vaid seda, mida me teame. Nüüd sa siis tead. Ja ma loodan, et ka näed. Ja see on positiivsete muutuste algus. Kui sa tead, et mulla tervis on sinu keha tervis, siis ei viskas enam midagi maha. Kui sa tead, et põhjavee puhtus on sinu joogivee puhtus, siis ehk mõistad sellest lugu pidada. Võib-olla sa juba tead, et igasugune prügi korjamine ei ole häbiasi, vaid auasi. Võib-olla sina kasutad kaasas kantavat konitopsi, võib-olla sa juba korraldad sõpradega koristamistalguid, võib-olla sa juba toetad keskkonda taastavaid ühendusi või oled eeskujuks oma lastele ja sõpradele. Ainuüksi see, et sa tead, et looduses peab valitsema tasakaal ning meil on kohus seda hoida, see ongi muutuste algus. Viimaseks küsin sult, milline on päriselt see linn, milles sooviksid elada?
Millises aias või pargis tahaksid ennast ja oma lapsi jalutamas näha täna, homme, 20 aasta pärast? Milliseid vilju sooviksid puude otsast noppida, milliseid õisi nuusutada, milliseid inimesi kohata, millest rääkida, millest unistada, milliseid seemneid sooviksid külvata? Istutame koos, aga istutame õigeid asju. Aitäh sulle!